Super ĉu jen ni vodie video kaj hodiaŭ nokte mi simple volas doni al vi ĝisdatigon pri mia vivo pri mia kanalo kaj ankaŭ mi volas diskuti kelkajn aferojn ĉar fakte estas mi ne scias kiom da aferoj sed estas kelkaj aferoj kiun mi volas pridiskuti sed ili ne estas sufiĉe gravaj por meriti siajn proprajn videoblogojn do mi simple diskutos ĉion en ĉi tiu videoblogo do mi supozas ke ĉi tiu videoblogo simple estos kuniĝo de hazardaj aferoj do unue baldaŭ mi atingos $250 monate kaj tio signifas ke mi povas aĉeti verdan tabulon sed mi ankoraŭ ne atingis ĝin do se vi volas helpi min aĉeti verdan tabulon kaj plibonigi mian kanalon pli profesigi mian kanalon, vi povas per mia Patreon ligilo sube en la priskribo. Por tiuj kiuj ne scias kion farus verda tabulo simple sidus tie kaj ĝi verdigas la muron kaj per la komputilo mi povas anstataŭi la verdan tabulon aŭ la verdan bildon malantaŭ mi per aliaj bildoj, ekzemple de insuloj, de zombiaj atakoj, de hazardaj aferoj, ekzemple grandaj anasoj, ne gravas. Mi simple povas anstataŭi ĉi tiun grizan bruan muron. Do la dua afero estas la fakto ke mi intencas eble, mi ankoraŭ ne decidis, sed mi intencas en la veronta jaro partopreni en kurso dum kvar jaroj. Part tempe, ne plen tempe, simple part tempe, kai studi komputilajn grafikojn kaj programadon kaj tiel plu, ĉar mi fakte volas ŝanĝi mian karieron, ĉar mi nuntempe laboras kiel komputilisto, administranto de komputiloj kaj komputilaj retoj, kaj ili vere ne tiom multe interesas min, kaj mi jam estas aktoro, sed mi vere ne povas enspezi sufiĉe da mono per tio, do mi volas trovi novan karieron, kaj mi simple volas dividi tion kun vi, ĉar eble se vi estas programisto aŭ videoluda grafikisto, vi povas doni al mi konsilon pri tiuj aferoj kaj tiel plu, mi ne scias. Mi simple volas diri tion. La tria afero estas la fakto ke ĉi tiu kanalo vere ne estas tiel internacia. Preskaŭ duono de miaj abonantoj venas de Usono. Fakte mi nun volas doni al vi iom da statistikoj pri mia kanalo. Do 567 homoj venas de Usono, kaj la dua plej granda lando estas Britio, kaj nur 90 homoj venas de tie. Do estas grandega diferenco, kaj verŝajne tio okazis pro Duolingo, sed en Esperantujo la plej grandaj grupoj fakte ekzistas en Brazilo, en la orienta parto de Eŭropo, kaj eble en Japanio, Ĉinio kaj Sud-Koreio, tiuj lokoj. Sed vere mi ne havas tiom multe da abonantoj de tiuj tradiciaj lokoj. Do ekzemple, nuntempe mi nur havas 89 abonantoj de Brazilo, kaj mi simple volas diri, mi faras novan filmon ĉiutage, do ĝi multe plaĉus al mi, se vi povus dividi mian kanalon kun viaj samlandanoj, viaj samlandanaj esperantistoj, mi supozas. Ĉar mi ne scias tiom multe pri la lokaj asocioj kaj tiel plu en tiuj landoj, ekzemple en mi ne scias Rusio, Pollando kaj tiel plu. Ĉar ekzemple ĉi tie en Aŭstralio ekzistas kelkaj novaĵleteroj kaj preskaŭ ĉiuj ekzistas en la interreto, kaj se vi neniam loĝis ĉi tie, vi verŝajne neniam priaŭdus ilin antaŭe. Ĉar simple ne estas interretaj ligiloj al ili. Kaj fakte multaj aŭstraliaj esperantistoj legas tiajn novaĵleterojn kaj ili nur priscias ilin, ĉar aliaj aŭstraliaj esperantistoj diris ke ili ekzistas. Kaj mi supozas ke tio okazas en multaj el la tradiciaj esperantaj landoj. Do eble se vi, ekzemple se vi estus de Francio, nuntempe mi nur havas 47 esperantistaj abonantoj de Francio. Eble vi povas dividi mian kanalon kun viaj lokaj amikoj, samideanoj kaj tiel plu, mi ne scias. Mi simple volas, ke mia kanalo ne estu
nur canalo por angle parolantoi, char mi pensas che nun tempe prescao ses, ne, eble 70% da miei abonantoi venas de angle parolantai landoi. Do, vere, ne estas til internazia, kai mi volas internaziigi mian canalon. Do, jen cio rilate al tio, kai mi fakte pensas che tio estas prescao cio, ah ne, ci sabate, fakte okazis ĉi tie en Sidnejo denove YouTuba kunveno, do mi iros tien kaj espereble mi povos trovi kelkajn aliajn YouTubistojn por fari kun filmetojn, mi supozas, ĉar tio estas granda feka problemo por mi, ĉar mi estas Esperanta YouTubisto kaj mi volas esti profesia Esperanta YouTubisto, sed vere ne ekzistas. Tio multe da aliaj esperantaj YouTubistoj estas kelkaj kiuj faras videoblogojn kaj kelkaj kiuj faras filmojn tempe al tempe, sed en la angla mondo YouTubistoj kutime kunlaboras ofte, ĉar ekzemple mi povas dividi mian spektantaron kun alia YouTubisto kaj reciproke helpi unu la alian, sed nuntempe estas granda problemo. Mi verŝajne havas la plej grandan YouTuban konton rilate al esperantaĵoj en la tuta mondo, do vere ne estas tiom multe da aliaj esperantaj YouTubistoj kun kiuj mi povas kunlabori, kaj estas kelkaj, sed kompreneble ili loĝas en landoj for. Do tio estas granda problemo por mi, ĉar mi ne povas kunlabori kun ili krom per Skype, mi supozas. Sed mi simple volas plendi pri tio aŭ ĝemi, ne vere ne estas ĝemi, simple plendi pri tio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi prenos ĉi tiun skribilon kaj mi metos ĝin en unu el viajn truojn. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn malmogojn ĉe Patreon kaj tiuj estas Alexander Tolfes en Coltam Ser, SC Slavish Galaev, Tommy Lindsley, JZ Knuckles, Lupe, Robert Nielsen kaj Shane Power. Kaj se vi volas donaci, simple iru al la ligilo sube en mia priskribo.